Vendedór sira hahú fa'an fali sasán iha espasu públiku ne'ebé antes ne'e governu bandu ona. Maske antes ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana no ekipa jestaun merkadu munisípiu Dili muda ona vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha espasu públiku ba iha merkadu Manleuana, tanba atividade merkadoria iha espasu públiku hamosu engarrafamentu no mós asidente, maibé iha semana ne'e vendedór sira hahú okupa fali espasu públiku hodi hala'o atividade negósiu. Tuir observasaun ekipa GMN, vendedór sira iha Kampung Baru komesa okupa fali espasu públiku ne'ebé antes ne'e governu bandu ona, hanesan fatin ba estasionamentu veíkulu sira hodi hala'o atividade negósiu. Rekorda katak tuir Dekretu-Lei númeru 33/2018, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públika, bandu vendedór sira atu labele fa'an sasán iha fatin públiku ka besik instituisaun Estadu ruma, no mós antes ne'e governu oferese ona espasu foun iha merkadu Manleuana ba vendedór sira hodi hala'o atividade negósiu, maibé vendedór sira nafatin fa'an iha espasu públiku ho razaun menus kompradór. Ekipa kobertura, GMN.